Club Junta, building better Africa. Amalawi muli bwanji? Ndakubweretseraninso kulankhula kwa Mr. Richard Mphepo. Mr. Richard Mphepo amenewa ndomwe wanso anadzudzula chakwera m'masiku apitawo. Ndipo apa abweranso ndi uthenga wina wapaderadera. Ine ndisakutayiseni nthawi koma mumve ndithu zomwe ayankhula Mr. Richard Mphepo amenewa. Osayiwala pangani subscribe, share and Mwadzuka bwanji amayi ndi abambo. Tadzuka bwanji kwina kulikonse kumene tili. Ena mmene tikuti tadzuka bwino, anzathu diaspora ndi madzulo awo. Tiliko bwanji, tasolako bwanji madzulo athu ku America, ku UK. Tiliko bwanji kumeneko. Anzathu ku Botswana. Abantu Sunday Juma, muliko bwanji? Sister Lioness, my mother, mukupeza ko bwanji kumeneko. Nthawi ino ya mmawa ndikufuna ndiyankhule nanu mawawa. Dzana dzulo sindinayankhule koma dzana ndinakuyankhulana na Malawi, and pempho langa kwambiri linali lopempha access to information ziko muno kuna kuti idzikhalamu. Ndimapempha access to information kuti dziko muno izikhalamu. Chifukwa access to information ndi bill imene ife tidapemphedwa ndicho linga chonati tidzidziwa zinsisi zimene sizinanena kukhala zinsisi. Takumbukira nokondedwa ndimakhala ndikukuuzani kuna kuti zinsisi ndi za Yehova koma zovumbuluka ndi za ife wanthu. Ndidanenapo kunena kuti matenda a munthu wachikulire pamudzi si matenda amene anthu tinanena kukhala nawo chinkondwa. Munimvetsetse bwinobwino. Matenda akafika pakati pathu, munthu wachikulire wadwala pamudzi, ana ngakhale kusewera amauzidwa ati khalani chete mukupanga phokoso. Olo atadziwa kunati matenda awo tusachira komabe amauza kuti musapange phokoso. Ngati panali zoyimbirazo timaziseka, we switched off ma radio, makaseti athu kandi ni machani awa machulidwa kale timaseka zimene zijazo kuti muzimo kani mfumu yadwala, pamuzipo kani munthu wachikulire wadwala, pamuzipo kani mwana wadwala. Uthenga umaziwika. Ndipo akulu akala adanena kuti bisani matenda koma maliro tizamva. Bisani matenda koma funso nkumakhala nalo kunena kuti kodi mawu amene wawa makolo kalekalero powayankhula amawayankhula chifukwa chiyani? Amawayankhula kulinga kunati amadziwa kuda kuti olo titafuna tibitse koma izakwana nthawi imene tizafuna anthu amene timabisiracha kuna kuti azatikute. Idzafika ndithu nthawi imene onse aja amene timasungira chinsisi aja kaya mwina chinsisicho kumona kuti ali kuthekera kutenga ma positions athu, ali kuthekera kulanda ufumu wathu, ali kuthekera kutenga maudindo athu kandi kumpingo, ali kuthekera kutenga maudindo athu kandi mmudzi. Imafika nthawi imene zinsisi zija zimaululika, ndi pamene anthu timamva kunati zativuta uko. Zinsisi ndi za Yehova koma zovumbuluka ndi za ife wanthu. Tithokoze kwambiri chifukwa chona kuti titakhala masiku awiri osowa mayankho, masiku awiri omangozifunsa chochitika ndi chani mdziko la Malawi, masiku awiri amene kwayenda boza limene lero lapezeka kunati boza lija sibodza. Masiku awiri amene wawa kwaonekanso uchitsiru wina umene wapezeka kuchitika. Padzana ndimanena kuna kuti uchitsiru wina uliwonse umene tikupanga umakhala ndi tsiku lake kunati uchitsiru uja uonekere. Dzulo pa 11 taona uchitsiru uja ukufika poera. Uchitsiru uja ndimafotokoza uja wafika poera, ndipo amene ali ndi nzeru wafika potanthauzira nzeruzo kuna kuti kodi chimene chimachitika mdziko muno ndi chani. Mayankho tawapeza. Ambiri ayankhula kuna kuti ayi amene uja ndi prophet wangobwera angomveka masiki mwakuti ayi mtsogoleri wathu ndiye mwe uja. Chimene chocho tichidziwe. Komano chinthu chachikulu chimene chachitika chimene chaonesera uchitsiru kuna kuti anthu amafuna sitenge ochenjera ali anthu opepera, ndiye uchitsiru umene wachitika uchi. Mundisimikizira Malawi kukakhala ground breaking ceremony, munaonapo a president ali kwa Makanjira, munaonapo a president ali kuja kumwanza,
kukasegulira malo azitukuko zosiyana-siyana, ground breaking ceremony. Mwaonapo a president pa central roundabout pamene akumanga interchange paja akusegulira pene pajapa. Asanayambe kupanga china chilichonse apule amapanga chani? Azaumoyo amene ali ma doctors awo komanso a security amene amayang'ana za safety amawaveka maglove m'manja mwawo nkuyamba kugwira ntchito, chipewa kumutu kwawo, kupangira kunena kuti nkhani za matendazi kuvulala kuku iwo wakusawakhuze. Koma usiru ukafikapo kunati ma advisors awo ena anthu opepera akufuna kuwasimikizira Amalawi kuti thanzi la president lili bwino pamene silili bwino. Mwaona akugwira patala poipa popanda maglove akuti kungofuna kupereka uthenga kunati a president ali bwino. Tiyeni tipereke uthenga umeneyo, koma kumapeto kwake tiziona. Sitifunira ife sogoleri zoipa zina zilizonse, koma chilungamo ndi chimene chimafunikira. Mene afotokozera anzanga kuna kuti ngati president wathu wadwala, access to information ikwena ti iperekedwe. Kodi azodi akaja zikachitika mumvera kwa ife ali kuti achinapiriyani phiri amene anali nthawi ya bingwa muthalika 2012 ali kuti Gulaji na Brian Banda amene amayenera kuti afufuza auze nziko zinthu zoona ali kuti lero anthu akukhala chete ndikumalolera kumapanga munthu ma press ups ma push ups kupanga nyamata kubathamanga, koma munthu yomukuzoona ati anapasidwa 5 days bed rest. Zinthu zovuta kwambiri. Ndiye zonsezo titazipanga Amalawi chimene amafuna kudziwa ndi thanzi la msogoleri wawo. 2022 Human Rights Ambassadors pansi pa ulamuliro wa a Richard Mphepo, a Steve Chimwaza, a Happy Gondwe, a Ben Longwe, Gulaji na Kingsley Mpaso, anthu osiyana-siyana, a Victor Nyanyaliwa, a Bambu Kambanje, a Jonathan Piri, a Obre Harare, ndi ena onse Bambo Bire Banda, anthu ife tidamangidwa nziko muno mu 2022 pa 20 July. Imene milandu yake mpaka na lero sidapitepe ku koti, anthu tidakaenderabe ma bails. Chimene chidatipangisa kuna kuti tiyende ulendo umenewo ndi chani? Tinali ndi programu imene timafuna kukapereka madandalo athu ku koti, chifukwa chonati makoti athu zinthu sizikuyenda bwino, mpaka na pano zinthu zosizikuyenda bwino. Ndipo aboma ataona kuna kuti iyi ndi blow, ndipo blow imene iyi ikuyangana ma 5 judges amene ali corrupt mziko muno. Adaona kuti chinthu chimenechi chisachitike, adakatenga chileso kukapeza waganyi wina wochita malonda ku Soka Market ndi kukampasa kalata imene anakayipereka ku polisi ndi usiku 7 o'clock ndi pamene timayimbiridwa foni kunati kwatengedwa chileso mubwere kuno ku polisi. Titapita ku polisi tidakatenga kalata tidapeza kuti kwatengedwa chileso koma mbawula za imakale zakonzekera ma demonstrations. Mmene timapita kumene kuku ku polisiku ndikunena kuti kuyenya 24 kwasokonekera apolisi amba kutothana ndi anthu kale. Zinthu zimene zimadabwisa kunati mwalengeza usiku kunena kuti ma demonstrations alephereka, mwatenga chileso, mwatiitana tikakambirane, koma mwayamba kale kuthamangisa anthu, mwabiwi mwayamba kale kusokonekera, funso nkumazifunsa kuti chikuchitika ndi chiyani. Mmene zimachitika zimene zizi nkunena kuti a Richard Chimwendo Banda ndi gulu lawo ku MCP headquarters ali pa meeting, ndipo anaitana mkulu wa CID ndikukambirana naye kuna kuti anthu amene mwapasa kalata ya chileso achi apita kwa lawyer, ndipo kwa lawyer kumene akupitako akaloleza kuti apange ma demonstrations mukangowatenga. Chimene chinachitika ndi chani? Tidapezeka kuna kuti idatipeza cruiser pafupi ndipa Maula filling station imene idatitenga anthu tonse okwana 11 ndikukatitsekera. That was 2022. Nkhani yake imene tinamangidwira inali yokhuza majaji, okhuza kusweka kwa chilungamo ku mabwalo a milandu. Ndeti mapanga petition kunati chilungamo chioneke, and by then chimene timachifufuza kwambiri chochonena kuti kodi nkhani za chisankho zayenda bwanji, nanga anthu akamamangidwa akumangidwa bwanji, ena osala kwa osakumangidwa. By then timaenda ndi mutu wonena kuti selective justice. Ben Longwe kumene aliko atha kundisimikizira, ndipo makalata enawo ine ndidakali nawo bepakana panopa
koma lero chimene chatulusa kapena chatsisa zayi kuna kuti nditulusenso uthenga ndi chani. Tufuna tiyathokoze kwambiri bambo Kenani amene ndi loya yekhayo mwina atu amene Mulungu wamtulutsa ndicho linga chona kuti zinsisi zina zimene timaziona kuti ife ndi zinsisi zifike poyera zionekere. Zinsisi zina zimene ma high court judges ena amene angopasidwa ndrama kumene ena ndikumalumbiritsidwa kumene ndicho linga chofuna kusokoneza chilungamo nziko muno zionekere. Timati tidandaule ino a Zodiac dzulo munapereka chidwi kwa Malawi ochuluka pamene munafuna bambo Kenani kunati mucheze nawo pa exclusive interview. Unfortunately mwakayika program yani yopanda pake ndikusiya program imene Amalawi amafuna aziwe zoona zake zenizeni. At times mutakutengapo gawo kuti munthu imufunse. Pali zambiri zimene zikuchitika, ali ndi mafunso ochuluka amene wafunsa. Mukapita pa samba lake, mukapita pa samba la Times 360 mupite panzika mupeza pali mafunso ochuluka amene watchulanso ma judges amene wawo, including high court judge amene akuyang'anira dziko lino kunati akukhuzidwa naye pa Katangale, amene Katangaleyo ena chisankho cha 2019-2020 anapezeka kuna kuti takabwereza taononga chuma chambiri chifukwa cha anthu ochepa 5 amene mwa iwo mulibe chilungamo. Adafunsapo funso kuti omangidwa ndi Katangale azikhala ma magistrate pamene ma judges iwo Katangale akupanga iwo sakumangidwa. Ndi nyamata yutu wabwera poyera kuna kuti Mulungu wabwera kunati alikonze ziko liyekha. Olo titafuna kuti tibise, titafuna kunati tizimbaise kaya popeza ndinu mamafiya mmaziwa kungosowesa munthuyo wakufunsani pamene popo kuna kuti tili ndi majaji ena lero ameneno akuyesesa kuteteza nduna zina za boma pa mlandu wawitika chifukwa chona kuti iwowo akulamulira akulamphamvu ali nkuthekera konse kotsinjiriza chipinjo chimene chikuchitika mdziko lino la Malawi. Taona kalata imene ikuchokera kuluwana kuimbira majaji pa chisalungama chinanso chimene chikuchitika ku nkhani za ana a school, ku nkhani za maphunziro. Ndimafuna ndinene ichi kunena kuti dziko lingati kuli kulisokoneza amene kulisokoneza ndife. Dziko li akenani ngati akukamba za majaji kunati majaji akupanga khalidwe losaonesa chilungamo. Khalidwe losaonesa chilungamo chifukwa chonati cha majaji amene anakhalapo kalekale amene nokukhala kwawo amaonabe kunati ife tipitirize zimene timazidziwa zija. Majaji amene anthu akamaphedwa iwowa amakondwa kunakuti zinthu zikuyenda. Majaji amene akaona kuti wamkulu waba amakakhuthulira ndalama kuti aime pa chilungamo posachedwa pa wina adayankhula kuna kuti kuli ma ballot boxes amene achongedwa kale ena ali ku Israel, ena ali mu South Africa mu, ena ali ku America. Koma ma ballot boxes amene wawa mudikiriye kunja kumuone azabwera nayikiridwa kumbuyo ndi ma high court judges amenenso angolumbiritsidwa kumene. Kodi nanga chozivutira kumapita mmipingo mukumapemphera ndi chiyani? Mukudziwa kunati ziko limufuna kungolionongapo, kungoliterekapo, chozivutisira nkupemphera ndi chiyani? Katangale wakula angakhale ku polisi Katangale alipo. Posachedwa patinayi ku MRA kumene katundu amadusa mwa smago. Anthu amene amathandiza masmagla kuti adusise katundu ndi a polisi. Chikuchitika ndi chiyani? Nkhani iyi yakalembera waunzikayi kukanika konse kuma high court judges kupita kwa registrar ku court kucha yakanidwa mwachangu chifukwa chake sichinayi. Katangale walowapo akudziwa kunena kuti tikayendera kunati NRB isiye uko anthu akavote zivuta ndipo boma limene lingabwerero lizakokolola onse ndi kumanga zimene zoza akudziwa. Ndipo ziwa kunati atibudulisa memo wa gulu ndi pamene akulimba mtima nkumaona ngati zinthuzi azichitabe mwachizolowezi. Abwande nawonso amayankhulapo kumanena kuti zinthu zikakuvuta zimayenera tuvomereze kuti zakuvuta chifukwa nthawi nachonso kapita ku khotiko amangokubweza posachedwa chobweza chilungamo ku khoticho chipezeka kunati kulibe. Chimene chocho tichidziwe posachedwa apa chobweza chilungamo m'malo moti chitsatidwe ku khoticho chikafika pa mbalambanda Yehova akafuna kuti avumbuluse zobisikazo nazika pa mbalambanda mmene zikumvekeramu
Amalawi tikuyenda tu ulendo wa chindunjiso pano. Ulendo umene notidziwa kunati akuononga Malawi ni ndani. Ulendo umene tizizindikira kunati ngati munthu waba 1.5 trillion, munthu amene akuenacho sada ntchito amangidwe. Ifetu mmene timazionera zinthu mbuyomu zikungoyambika kumene mu Tonse Alliance timaona tu ngati chilungamo chilipo anthu Malawi anali ndi chiyembekezo. Osazoti anthu aja ena amangomangidwira nkhwizi. Timaona ngati tikuyenda ndi chiyembekezo, koma chiyembekezo chija kulibe. Mmene lero lino kuba bomamu kwayambikira kapena mmene kukupitilizikira kukuonesa kunati these people ndigwirizane ndi press briefing imene amapanga DPP kunati these people akupita chifukwa choti nati akupita akuona unati asasiye kena kalikonse koma aononge. Funso langa ndiolena kuti tiyambe kodi nkwabwino kunati tiyambe tawafufuza anthu achuma chimene ali nacho, chifukwa akamachoka asanayambe kumathawa nziko muno akuena ati abweze zimenezi. Tikumva kunati minister amene analibe kena kalikonse ali ndi nyumba zokwana 28 komanso maloji. Toka ndife mboni tinaona bwalo lija la aquatic kuja kuti Longwe Pakamuzu Institute litangogwirisidwa ntchito kanthawi kochepa bwalo lonso nkuphwasukanso, damulo nkuphwasukanso. Koma amene amatsogolera ntchito imeneyi anamanga nyumba zoopsa. Umene usumboni kunati ziko muno zinthu sizili bwino, kodi tizingoyang'anira. Ndimalize ndino anzanga amipingo, ma bishops, ma sheikh, ma prophets, ndiphatikizirepo inu mafumu akulu amene mmaoneka ati ndino azilangizi. Kodi lero pamene pafika dziko, lero pamene mavuto alilipa ndipo ngoyang'anira? Pamene pafika dziko pa ndipo ngoyang'anira? Chuma chikubedwa mnjira zosiyana-siyana. Tidayambira mu 2021 2022 kuberedwa fetereza kokagula ku buchale, iya iku pharmacy, iya akupita ku Eastern Bridge, akupita uku zonse zija muli nazo m'madeski mwanu ngati ma advisor amene mmanena kunati tiyeni gwirizanani. Tikagwirizana tipange boma la Tonse, koma boma la Tonse jalasala ndekha ndipo likuononga, likupinja anthu, likumanga anthu, likuzunza anthu, likupha anthu. Ife tungokhala chete. Mukuona ngati Mulungu angangokusiyani choncho. Musipanga zinyengo kumaoneka ngati anthu opemphera koma muli anthu akatangali. Mafumu athu Mulungu angangokusiyani. Kodi mawa muzavalaso zikofia zikukayang'ana boma lina kumati boma koma lomweli. Nkomwe tikamati boma ndi lomweli. Ena anenapo kuti lomweli lake liti. Ndi amalika nthauzi wati boma ndi lomweli. Kumene kuli kukumbutsa Amalawi kuti ndi lomweli tu boma lake limene limamenya anthu kuamanga nyakula kumathira mazi amphale kuma aerial branches. Boma lake ndi lomweli. Bomalo ndi lomweli limene limasakasaka wina aliyense kuti asayankhuleko kunati Kamuzu akangoyankhula choncho ati akumva atu Kamuzu. Boma lake ndi lomweli lero mukatusa utenga access to information akutumiza ma CID ndikumakamanga anthu. Boma lake ndi lomweli. Boma lake ndi lomweli limene no galimoto inapezeka kuja kumwanza kutambani kuja itasamira kantengo kakang'ono. Boma lake ndi lomweli. Lero tu boma lake ndi lomweli limene mtengonso unakamenya pipi ya ndege. Boma lake ndi lomweli. Tikuti tu boma lake ndi lomweli limene anthu ngozi zikungochitika galimoto kuyaka yokha kumwera magalimoto akwana awiri. Omaluza break ndi kupha anthu ochuluka. Kuluza break kupha anthu ochuluka. Boma lake ndi lomweli. Mwina anthu sitikudziwa zimenezozo. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kunati tikufika mu nyengo imene ili yowawa, nyengo imene ili yopweteka koma osakhala ndi mayankho. Chimene ife timafuna si zimene mnapanga zulo pa MBC, munthu wamkulu kumakampasa ma push-ups, kumamuthamangisa ndi kujambula programu ndi kukakhala ndi akumbukani phiri pamene paja ndi kumakambirana zoti tamwana tu president ndi kumanyadira zimene zomwe ngati mukunkonda president. Munthu akati wadwala no matter what, wadwala olo mutakokera Malawi sana amene mukupangawa siku lina muzayankha funso chifukwa chimene Amalawi amafuna awuzeni kunati ndizoona a state president anadwala kapena ayi ndizoona a state president anali pa bed rest. Full stop. Mabonza wonse atakutha koma uchitsiru uwu
Hayi ambuya akuoneni. Tikuonani kumene mukatere. This is the unified Mtokoto. God bless you all. Club Junta, building better Africa.